Thobela ke nyaka gore tšatši nna le hono re ithute ka seema se le gore ke kwa batho ba bantši ba se šaetša seema se le gore batho ba bangwe a ba gone le go kwešiša kgwekgwe go ba tlhaloso ya seema se. Ke bolela ka seema seo ka Sepedi ga botse se rego kgomo ka mogobeng e wetšwa ke namane. Kgomo ka mogobeng e wetšwa ke namane. Ba bangwe batho ge ba se šaetša ba re kgomo ka mogobeng. Hao ba gona ntho ya mohuto ba re kgomo ka mogobeng. Ke kgomo ka mogobeng. Mogobe wa tseba re keng? Mogobe ke mo e le gore ke moedi o e le gore o eme metsi. Ke mogobe ntho eo. Metsi a mogobe. Taba ka bolla tše dikgolo tša gore se hloka welela. So ge re bolela ka metsi a mogobe re bolela ka metsi a e le gore a eme a dirile mogobe. Bjale re kgomo ka mogobeng e wetšwa ke namane. Ge re bolela ka mogobe re bolela ka lefelo lona le le gore ke metsi a eme. So seema se se ra gore kgomo gore e wele ka mola mogobeng e wetšwa ke ge mohlomongwe namane ya yona e wetše ka kua. Kgomo ya leka gore e aya ka kua le yona ke moka ya wela ka mogobeng. Ke ka fao seema se se leng ka gona go seng ka mogobeng. Ka mogobeng a se yona tabeng ke ka mogobeng. Ke ka fa e le gore se hlalosa gore motswadi mo mathateng a mangwe a ka wetšwa ke bana ba gagwe ka baka la gore ngwana ge a dia molato o direla batswadi ba gagwe. Ke ka fa e le gore kgomo ka mogobeng e wetšwa ke namane. Go ra gore batswadi ba ka tsena mathateng ka baka la bana ba bona. Jwale le se tsebeng le se hlole se šaetša le se hlole re ka mogobeng ka mogobeng. Kgomo ka mogobeng le tsebe gore na mogobe ke eng.